Amin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum. Kepada kita sekalian, sehingga kita masih dapat beraktivitas sebagai. Siang ini saya di Kota Makassar, jalan-jalan, tepatnya di Jalan Ujung dan Jalan Tentara Kotaraja. Saudara sekalian, saya sudah sampai di penghujung jalan Veteran, jalan Veteran, jalan Tentara Pelajar dengan jalan Nusantara.